Tom hlawv npua lawm, tom hlawv npua lawm, hlawv npua ci noj na, me nyuam npua na. Tab tom yuav noj mov lawm, noj tag peb tseem yuav mus cog zaub nyuj na. Saib lawm, cog tuab tiag tiag peb cog na. Peb rub hlua li no na, cog av qhuav es peb cog li no. Nyob zoo. Laus yog txwv ntev no ne. Mus ua ke na, mus cog zaub nyuj na. Tuaj mus cog zaub nyuj na, tuaj txog ntawm kev no. Tab tom tuaj yuav ib co ncuav phom Hmoob no na, yog no cov ncuav phom no peb hu tias ncuav phom ncuav Hmoob na. Ntxim qab kawg nkaus, cov daj daj tim no nws yog xav tais Nplog na, tim no ho cov tom no yog Hmoob cov na. Ntxim qab tshaj li. Mus na, mus na, mus ua ke na, mus cog zaub nyuj ua ke na. Tab tom tsuav zaub nyuj, thauj tuaj txog, haib tiag tiag. Ub no lub tsuav zaub nyuj na. Nyuj noj tsawb, nyuj noj tsawb ces nyuj nqhis zaub dhau, tab tom kom dab laug tsuav ib qho zaub rau noj na. Haib tas. Noj tsawb xwb mas tau cov zaub no noj mas nyuj qhuav tas. Tab tom tsuav kiag laib no lawm, coj mus sim saib cas. Cov no yog cov yuav cog lawm, cov no cov thauj tuaj tab tom yuav cog na. Txiav ntawm Nplog los Nplog muab ntim rau hauv cov kev ib kev ib kev li no na. Ib pawg. Hais cov tsawb puas? Dab laug muab ib qho rau tod thiab, dab laug muab hliv tas. Ob no noj zaub mas, ob no noj zaub mas qhuav tas. Dab laug koj muab hliv ntau luaj rau niag tom no. Qhov teb yuav cog nyob no, qhov teb na. Laij tau tag, muaj ib tug ntoo tom no tseem vau tais thiab na. Qhov no tsis tshua dav heev thiab na. Mas ib nyuag laij ntau tej yuav muab luaj kom tag mas dav tab sis mas luaj tag los xyov puas muaj dab tsi cog no thiab ces nrhiav cog qhov no ua ntej tso. Mas ib nyuag laij ntau tej. Pas ntses qhuav tas. Ob hnub no me nyuam os pawg lug tim no. Me nyuam os coob kawg qhov no. Qaib ntxhw, qaib ntxhw coob kawg. Cov me nyuam no loj tag thiab mas coob kawg dab laug yom. Tab tom noj qhauv li. Ob hnub no tsis muaj dab tsi rau noj, nyuam qhuav yuav tau tuaj tab tom los noj zom zaws. Tus no muaj lub npe hu tias Fire no na, Free Fire na, yog cov Free Fire yus tua tua hauv game na. Tus sab pem no yog ib tug me nyuam me aiv xwb, tus pem no muaj lub npe hu tias Npawb Hab na, tus Npawb Tsib na, tus Zauv Tsib lus Hmoob na. Tab tom thauj ib tug npua tuaj rau tom no na, hnub no peb cog zaub nyuj thiab peb xav loos noj ib tug npua na, ci npua noj na hnub no na. Tab tom thauj tuaj txog ntua tod, thauj mus nrog niag xauj npua tom koj tsaws muag. Koj npua nyob no. Npua nyob qhov no, tus no. Me nyuam npua me tas luaj no xwb ib lab xya na. Cab nyuj na, lawv tab tom yuav tua npua na no ces kuv cab nyuj tuaj ncig ua si pem no ib pliag tso mam li ua, cog zaub nyuj na, pliag saum no mam li cog na. Hwj txwv ntev tas, thaum ub tej laus tias hwj txwv kom nyo no ces 40 tawm xyoo no lauj, ua cas yus 30 ntau xyoo xwb hwj txwv twb kom nyo li no mas los. Tab tom tua me nyuam npua, tab tom tua me nyuam npua ci noj na. Tua npua ci noj tag mam li mus cog ua zaub nyuj, lawv tej mas cog tag mam los tua noj, ho yus mas tua noj tag mus cog. Tab tom hlawv npua lawm, tom hlawv npua lawm, hlawv npua ci noj na, me nyuam npua na. Tso lub no tseev mas yooj yim tas tas li. Tso lub no ua mas tib pliag ntshis ib yam li yus dov ib tug qaib xwb mas laib noj na. Ntxim qab kawg na. Niag npua mos mos no mas daim tawv mas koj heev na. No kuj yog tab tom rauv taws ci na, rauv taws ci npua na. Tab tom rauv nyuam qhuav ciaj kiag no xwb. Peb yawm tom no cav kas na. Lub kev tom no xws li nws yuav tag peb thiaj muab tso pw li no ib teg seb puas muaj ceem zog. Dawb tas tas li. Twb tsis tau, txhoov tsis tau hau tab twb rov qab rog ntxiag xwb na tam sim no na. Haib tas tas. Ua kom qab tshaj plaws, xws li hnub no kuj yog ncaj rau hnub uas txaij plig yuav nrau rau Thaib teb thiab na yom. Tab sis deb deb ces mus saib tsis tau lawm, nyob tim tsev no xias na. Twb tua tus npua no xab loom tos na. Tam sim no sij hawm kuj yog 11 moos, yuav los txog 11 moos tam sim no lawm. Plig saum no txaij plig yuav nrau ntag lauj. Es Thaib pheej tso li koj no na lauj. Ci lawm, cov no yog xws li yog cov ci na, tab tom ci daj rhuv no na. Ntxim qab tiag tiag yom, tshaj plaws li. Cov peb noj puas tas, ci tsis tshua tas los haj laib ci cov niag hnyuv xyaw xwb os. Noj puas tas os cov ci no na. Tab kev tas na, tab tom mus thauj kev los na. Xws li zaub nyuj cov no, cov no cov kiam tuaj cog na. Ib thawv ib thawv li no na. Hau cov niag hau ces hau me ntsis xwb kuj tau lawm. Daj rhuv lawm, siav lawm, siav lawm. Cov no yog cov uas qhov pem no vos na, ua ntshav thiab ua siab iab tej. No yog cov kees xyaw zaub. Hlo lawm, tab tom noj na. Tuaj cog zaub nyuj no tab sis mas tuaj tua npua noj 9800 ntis, noj no tag mam li pais cog zaub nyuj na. Yawm tom no lub karaoke no cov poob tas li tshuav ka e ok. Tab tom ua cas kuv lub xov tooj pom tsis zoo li. Ua thaij hauv no ces kuv laus lawm li. Tab tom yuav noj mov, noj tag peb tseem yuav mus cog zaub nyuj na. Xws li muab npua noj kom tag mus cog thiaj muaj siab cog. Thaub tid tseem tab tom hu nkauj tas zog tid, thaub tid kho siab tshaj plaws thaub tid. Lub no lub karaoke no muaj lub npe hu tias xyov hu dab tsi, cov nruab nrab tu tag xyov nyeem li cas. Haib tshaj plaws nrov zoo kawg thiab. Tuaj ua teb lawm. Nyuj nyob pem nuav. Nyuj pob txha tshaj plaws zoo nkaus kab ntsig xwb hnub no. Nyob nyob es tsis txawj ua teb li, tuaj xyaum cog zaub nyuj. Xyov lawv cog li cas, yus lam tuaj cog li no. Cog li no lawm, rub hlua na, rub hlua no mus cog no tod thiaj ncaj na. Hnub txhuav dej los rau los thiaj li haib na. Tej no av kuj zoo kawg thiab tab sis mas tsis tshua dav heev, fab mas muaj ib laij xwb na qhov cog no na. Cov av no haib kawg. Pem no ces nyuj nyob kiag ntawm no na. Nyob kiag ntawm no noj zaub kiag ntawm qab nkuaj no. Cog li no, rub hlua no ces mam li cog rau na. Tsis txawj cog li lam cog, xyov lawv cog lawv li cas, yus xav tau cas ces yus cog yus li ntawd. Cog me ntsis khwv li cog yub ntoo yas na peb cog na. Saib, cog tuab tiag tiag peb cog na. Peb rub hlua li no na, cog av qhuav qhuav ces peb cog li no. Qhov no lawm tod ces 20, 30 xas ib tsob na. Ho thiam no rau thiam sab nrad ces nws yog 1 mev tej na. Tab sis cog tas kuj tawg paj zees li no. Cas nyob nyob tsis ua teb li, tuaj ua teb cas sab luaj li. Haus dej rau Thoj. Tsam no haus nab dwj mas qab mus Pepsi li. Cov neeg nyob nyob mas tuaj ua teb mas tau xav lug. Ntawm lub nrab me ntsis dav. Ob tug hauv nab pw saum no saib yus xwb khwv tas, ob tug hauv nab tsaug zog saum no tos yus xwb. Ob tug hauv nab saum no ob hnub no huam tas, yuav sib nraus khav tas. Tso nej saib, noj tsawb xwb chim tshaj plaws, noj tsawb xwb chim tshaj. Lub nkuaj no ua tau khab seeb tshaj, cua tuaj laj ntxiag ntxiag xwb. Tab tom cog ua, tab tom cog txog pem no. Sab nrad peb cog tau cov kav pawg lug. No peb cog ces txog thaum zoo tuaj ces laus nkaus xwb, laus teb kiag xwb, peb cog tuab tuab na. Ob yawm no mas huam tas, ob yawm no quav ntws lug no noj tsawb xwb, quav nplaum xub ob yawg no. Noj tsawb nkaus xwb tsis muaj zaub noj li. Cab hlua npuj. Zaub nyuj lawm. Ua, tes tawm hlwv tag li os. Tam no tsis yog tus haus npias tim Vais Vam thiab Daus Vas Khas li. Cog tau dawb tib vog no. Cov no peb cog, peb cab hlua cog na, peb cog li no na. Peb cog kom lwm hnub tuaj tau ces ib leej ib leej ib leej na, peb muab tsheb thais zoo ces peb cia li rub hlua cog xwb, peb tsis ua kab ib kab na. Txog thaum nws yuav cab xais dej rau hauv tej no ces txog thaum nws ua zoo tuaj mus ces nws ntom nti tog tuaj zoo nkaus cov teb nplej na ces koj txiav thiaj tsis qig na. Koj muaj ib kab ib kab mas nws yuav pham dua tiam sis mas txiav ces nws muaj tsis qig na. Ua, mi xais saib no no. Tam no pom kab hwj txwv nkaus, hwj tsis pom dab tsi li, qhov tam no hnub ib ntau npias qaug ntog. Video. Npwj txev, npwj txev. Ua, tej sawv hlwv tas li os. Mi xais coj koj sab tes los? Tej sawv hlwv tas li os. Peb plaub lub plaub tsib lub koj sawv. Koj sawv tej no. Tej no. Cog tau tawg paj zeeg no xwb lawm, haib tshaj lawm, ntsia pem no mas zoo no na, tab sis ntsia no tod mas nws muaj ib leej ib leej ib leej no na. Av lam zoo no xwb tab mas av zoo tshaj lawm, av quav chiv xwb. Nim cov kev no tuaj na, nkuaj nyuj nyob kiag no xwb na. Txiav kiag no rau nyuj noj ntawd xwb na. Peb tseem tos xaim dej xaim yas los rau tej no ces nqus tom pas ntses tod los ywg rau ces ua yuav ntuj qhua ntuj nag los ntshe hlob tas li. Ua tsam no chob tom tiag tiag. Cas twb da dej dawb tag npaum no thiab los cas kauv tom luaj. Sab tiag tiag. Tes taw hlwb tas li. Laib, tsis tshua txaus, tshuav mas ib kev ntxiv. Tuaj tas tas, tuaj mas ntshe teb ntsawm nkaus xwb. Peb cog ib leej ib leej ib leej ib leej tav toj na. Yeej muaj leej heev na, peb yeej cab hlua huv na, tab sis thaij li no nrad mas nws txiav leej thiaj pom zoo li no. Sab tiag tiag, sab tiag tiag. Nkauj nyuj nyob tim no. Sab rau so rau. Hnub no ces tuaj cog zaub nyuj ces los xaus li no sab rau so rau. Zaub muaj dab tsi mam thaij rau peb sawv daws saib dua dawb kwv tij na. Tsaus ntuj, qaib os los tos noj coob tas li. Los tsis tau tas, los tas mas tseem coob rau no. Puag lug xwb, cov no twb cov me nyuam os me nyuam qaib ntxhw sib xyaw pes daws. Coob tas tas tiag. Lau qaib thaib los qaib sib ncaws. Los tos noj tsam no tshaib. Tsaus ntuj los nrhiav noj nrhiav haus. Cog zaub nyuj tas, sab tas tas li.